Tini swrang salo TSF South Zone ni luajimung bai Jolaibari RD block ni bising khopjak Thakurchora rwngnokni juda juda jwngjal sal kolok romwi kwlai tongmano twi kaisa memorandum yapharjakha Hangkor rwng tangbedeni tangphangni thani. Puila hambai chini electronic media no, tini chwng chini TSF South Zone ni committee ni ongwi tini chwng kaisa school ni je matter, je problem issue no twi no tini chwng District Education Officer chini Belonia through the, tamo chini IS ni bisingtwi chwng memorandum submit khlaiha. Chini school ni mung ha Thakurchora High School, under tamantai Jolaibari RD block, tei chini tamantai o school ni problem ha kwbangma no chini o jaga o chwng nukjakha, chini headmaster kwrwi, tei chini tamantai o jaga o primary teacher kaisa tei chini English teacher kwrwi, tei oro kwbangma problem issue tongmani chini, chwng tini memorandum submit khlaimani oro no nukjakha je chwng je student ni mass signature laino. Oro four primary teacher tei one nos English teacher tei two nos pure science teacher tei two nos graduate teacher tei oro chini to provide the toilet and toilet for girls and boys at the school, provide the dining room of the student, dining room ni problem tongo oro, halai chini girls and boys ni separating toilet kwrwi o jaga o. Chwng tini kok kwchar ha chini IS bo o matter no twi no chini school ni je somosya no twi no dakti dakti no solve khlainai hinwi. Tabuk lai ani yang bwkhak aswk bachajak chini Daniel Tripura, bo halai chini TSF South Zone ni treasurer, tei yang bwkhak aswkjak chini Bijoy Tripura, chini TSF South Zone ni assistant secretary, tei ang sak baithang wngkha Mahatma Tripura, tei South Zone ni president. Aswkno do hambai. Ready. Sir, আপনার নাম? আমার নাম তপন চন্দ্র বৈদ্য। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এই কোন স্কুলে? ঠাকুরছড়া high school. Sir, এই স্কুলের কয়জন টিচার আছে বা কি কি শর্টেজ বা কি কি প্রবলেম ফেস হচ্ছে এই স্কুলে? আমরা এখন টোটাল আছি আটজন। তার মধ্যে ইউজিটি একজন আছে, উনি তো ছুটি টুটি থাকেন। আর দুজন আছে, একজন নতুন ম্যাডাম সহ মোট দুইজন। আর চারজন আছি আমরা, আপারে আমরা চারজন আছি। তার মধ্যে পিওর সায়েন্স আছে একজন, আর আরএমএস এর আছে একজন, আর দুজন আছে, তিনজন আছে জিটিতে। এই যে মোট আটজন। এখন আমাদের এইচএম নাই স্কুলে। ইমিডিয়েটলি এইচএম এর প্রয়োজন। English teacher total short, total English teacher এবং আমাদের যে স্কুলের পিওর সায়েন্সের যে ম্যাথের টিচারের খুব সমস্যা, ম্যাথের টিচারের খুব প্রয়োজন, ইংলিশ টিচারের প্রয়োজন, এইচএম এর প্রয়োজন, আর ইউজিটি একজন খুব আর্জেন্ট এটা লাগে। স্যার, ওই আরেকটা question, Right to Education Act অনুযায়ী 2009 অনুসারে এখানে সম্পূর্ণভাবে লেখা আছে যে ক্লাস 10 অবধি পর্যন্ত যদি স্টুডেন্ট যদি মানে স্কুলে যদি ক্লাস 10 অবধি যদি হয়, এখানে গার্লস অ্যান্ড বয়েজের আলাদা টয়লেট বা ইউরিনাল থাকা প্রয়োজন, এটা কি ব্যবস্থা আছে স্কুলে? না, স্কুলে ব্যবস্থা নাই। মানে girls and toilet separate ব্যবস্থা নাই না? টোটাল নাই। ও আচ্ছা, thank you. Ha? Pura bainai bili mo? Ha? Oi. Bo buphang. Oh, purai boi auno, tamo buphang muta? Jolpai. Jolpai buphang bai se kasai tongo, ore bapre.